Ko te kai a te rangatira he kōrero, ā, koia hoki te kaupapa i roto o Porirua i te rangi nei i te whakataetae Manu Kōrero a ngā kura tuarua o Te Whanganui-ā-Tara. E ngā mātāwaka, e ngā hauewha o te motu, e ngā manu kōrero, whakarongo mai. He reo nō ōna mata e karawhiuwhiu ana e nā tauira o te rohe o Wairarapa me Te Awakairani ki te whakataetae ā-rohe mō nā manu kōrero o Te Whananui a Tara. Ko te mea kia kite tonu i te āhua o nā tamariki, o ā rātou mātua tīpuna hoki i roto i nā mahi pēnei nā. He 43 nā kaiwhakataetae nō nā kura o Ōtaki, Kapiti, heke atu ki Te Whanganui a Tara, e whakataetae ana mō nā wāhana tuakana, teina, i roto i te reo Māori me te reo Pākehā. Me te hiahia anō kia eke ki nā whakataetae ā-motu mō nā manu kōrero. He āhua uaua engari kua tutuki au. Āhua pai, āhua koretake engari ka pai. Enari ki konei, ehara te whakataetae te mea nui. Ko nā me teina e āhua whakamā pea, enari ko te mea kē kia pai te haere tonu o nā koro, o nā teina me nā tuakana. Enari kē ko te reo. Ko nā tamariki katoa, katoa i tēnei rā me tō tātou reo. Hei te marama o Mahuru ka tū te whakataetae ā-motu mō nā manu kōrero ki roto o Taurana Moana. Rapara Tawhai Te Karere.